Uggúa báiye sual gorédde, kurbani har uore wajib óibo? Yáni kurbani wajib óibolla ki ki corto asé? Tóile báiyor juab óibo de, kurbani wajib óibolla bóliyoré hokkán corto asé. Ér bútottún ek nombor corto óilde onor musolman ówa foribó. Tar mani tóile kaferor uore kurbani wajib noóibo. Musolman ówa foribó ek nombor. Dui nombor or maze akel ówa foribó. Mani akolmon ówa foribó. Fool noówa foribó. Tar mani foolor uore kurbani wajib noóibo. Tóile tin nombor or maze balek ówa foribó. Nabalekor uore kurbani wajib noóibo. Sair nombor or maze onor mukim ówa foribó. Musafer noówa foribó. Tar mani tóile musaferor uore kurbani wajib noóibo. Yar baade fañs nombor or maze onor azad ówa foribó. Gulamor uore kurbani wajib noóibo. Añí hotá yá buzái faijjí né hoinní fari tóile yá. Foriskar bácai hoitó sailé onor ek nombor or maze musolman ówa foribó, kafer óile kurbani wajib noó. Dui nombor or maze akel ówa foribó, foolor uore kurbani wajib noó. Tin nombor or maze balek ówa foribó, gura fuaindor uore kurbani wajib noó, nabalekor uore. Tóile sair nombor or maze mukim ówa foribó, musafer noówa foribó, musaferor uore kurbani wajib noó. Fañs nombor or maze gulamor uore kurbani wajib noó, azador uore kurbani wajib de, tar mani tóile azad ówa foribó. Sói nombor gán main corto. Yían óilde ki, uggúa manúic musolman, thík asé, buzí faillám. Abar sáte sáte akel ó, yíano buzí faillám. Sáte sáte abar balek ó, yíano buzí faillám. Yar baade zaiyóre mukim ó, yíano buzílam. Yar baade zaiyóre azad ó, bekkín thík asé. Kintu nesabor malik noó, ene óile kurbani wajib noóibo. Tóile ziín corto hoóir, iín bekkín eksáte faa za foribó. Tóile uggúa manúic akel ó, balek ó, azad ó, onor ki hoó de mukim ó, yar baade zaiyóre onor balek ó, iín bekkín thík asé. Tobe nesabor malik noó de óile kurbani wajib noóibo, nesabor malik tóile hámaha ówa foribó. Tóile nesabor malik hoódde hoddúr? Eén hoilé honókiya nesabore bák goitté zaiyóre tin báke bák gorá za. Ek nombor or maze manúic ókkolóttun sombotti córno tákit fare, dui nombor or maze sombotti candi táit fare, yáni rufa táit fare. Tin nombor or maze nogod thiañ táit fare, kec thiañ táit fare. Eén óiye de óile onor córno táile, hodin táile kurbani wajib óibo de yá. Eén zodi honókiya sual goródde óile, éttor maze onor córno táa foribó de 7.5 tula. Córno táa foribó de uggúa manúicottú kurbani wajib óibolla 7.5 tula. Tóile 7.5 tula córno táile kurbani wajib óibo de asá ek bosór guzara noforibó. Yíanttún uggúa manúicottún bicí búl ói zagói yá. 7.5 tula córno asé añáttun, kintu ek bosór no guzore. Ó zakat wajib óibolla bóli 7.5 tula córno táile no, ek bosór guzori za foribó. Zibáre Arobi bácar maze haulana hul bóli hoó. Tóile kurbani wajib óibolla bóliyoré ek bosór guzara noforibó, cúdu matro 7.5 tula córnor malik óile óibo. Yíanttún uggúa mone mone sual ait fare de, 7.5 tula hoilé to Ruáingga maincé nobuzé. Kiyá? Tula hoó de íba Ruáingga maincé bebohár nogoré. Ruáingga maincé bebohár goré de thigel. Tóile thigel óile, ho thigel óile kurbani wajib óibo de? Eén hoi zodi honókiya sual goródde óile taré juab diya zaibó de, thigel óile 5 thigel 4 ana zodi honókiyattún córno táke, íbar uore kurbani wajib óibo. 5 thigel 4 ana. Kiyólla? 5 thigel 4 anaré zodi tula banadde óile 7.5 tula bone de. Bolke 5 thigel ful 4 ana no. 5 thigel 3.5 ana, prai 4 ana. Eddúr zodi óiye de óile 7.5 tula bone. Tóile thigel hísafe ódde óile 5 thigel 4 ana, tula hísafe ódde óile 7.5 tula córno táke de óile manúic íbar uore kurbani wajib óibo, ek bosór guzori za noforibó. Yíanor mani óilde honó uggúa manúic zodi kurbanor 3 din, 3 dinor bútottún zodi 10, 11, 12, 3 dinor bútottún zodi ze honó thaimor maze 7.5 tula otóba 5 thigel 4 ana córnor malik óiye de óile íbattún ehón ehón kurbani wajib óibo. Ehón ehón kurbani wajib óibo. Yá ekkán hotá. Tóile rufa óiye de óile keén óibo? Rufa óiye de óile 52.5 tula rufa táa foribó. 52.5 tula mani 50 tula baade abar 2.5 tula eri. 52.5 tula zodi honókiyattún rufa asé, eén óiye de óile íbattúno kurbani wajib. Ek bosór guzara noforibó. Tóile rufar gán óilde eddúr. Ar zodi uggúa maincóttun thiañ asé, thiañ hodún zoma táile kurbani wajib óibo? E hotá gán añárattún bicí dorhari hotá yá. Yían óilde ki, honó uggúa maincóttun thiañ zoma asé. Thiañ zoma asé de hoddúr, hodún thiañ táile íbar uore kurbani wajib óibo? Eén zodi hoódde óile, ettór maze hoó zaibó de, hoóde thiañ zoma táa foribó de rufar foriman. Rufa hoddúr? 52.5 tula rufar foriman zodi thiañ asé de óile, tar mani edún thiañ asé íbattún, ze thiañgún 52.5 tula rufa kina zaibó. Ze thiañ loiyóre 52.5 tula rufa kina zaibó. Eén óiye de óile íbar uore kurbani wajib óibo. Yían to arekkán hotá, cóñço mikká hotá yían óilde, 52 tular rufa kina zaibou de edún thiañ hájote asoliyattún baré baráiya ówa foribóu. Mani, ziín noóile tuñí soli farór, éndila ówa foribóu. Ziín noóile tuñí soli farór, éndila ówa foribóu. Mani, tuáñttú 52 tula rufa kini fare de edún thiañ asé deri, kintu tuáñttú agami háliya beínna hóros uggúa asé de guñça 50,000 thiañ. Éne óiye de óile éttor maidé kurbani wajib noóibo. Kiyá tuáñttún hájot asoliya, háliya beínna 50,000 hóros óibo, foóru 40,000 hóros óibo. Éne óiye de 3 dinor bútore tuáñttú ín bekkún hóros ói zaibói. Éne óiye de óile ín sára abar soliyó nofaró, tuáñttú hámaha hóros gorá foribóu 3 dinor bútore. Éne óiye de óile éttor maidé thiañ únor uore kurbani wajib noóibo. Ohóta thiañ zoma asé, zuún tuáñttún temón bicí ehón afatoto kurban foijjonto dorhar nái. Éne óiye de óile éttor maidé 52 tular rufar foriman zodi óiye de óile thiañ ún, éttor maidé íbar uore ki óibo? Kurbani wajib óibo. Ehón areggúa sual. Hoóde huzur, thík asé. Añáttun kessú rufa asé, 10 tula rufa asé, añáttun 10 tula rufa asé, abar kessú thiañ asé, 1 lak aník thiañ asé. Dunúan milaidde óile úr rufa 52 tula kina fair. Mani, 10 tula rufa asé, aró 52 tula óibolla bóliyoré añárattún lagedde onor 42.5 tula lager. 42.5 tular rufa kini fare de edún thiañ asé, untú asé de 10 tular rufa. Éne óiye de óile kurbani wajib óibo né? Hoóde kurbani wajib óibo. Bahár surot, kessú thiañ asé, kessú rufa asé. Dunúgin milai zodi 52.5 tular rufar foriman ódde óile, éttor maidé kurbani wajib óibo íbar uore. Areggúa sual. Uggúa maincóttu kessú córno asé, ar kessú rufa asé. Éttor maidé kurbani wajib óibo né? Córno asé de 7.5 tula foriman noó, rufa asé de 52.5 tula foriman noó. Éne óiye de óile éttor maidé córno ar rufa dunúgin milaiyóre zodi 52.5 tular rufar foriman óiye de óile éttor maidé kurbani wajib óibo. Éttor maidé yó kurbani wajib óibo. Uggúa maincóttun córno asé. Córno asé de asá, manúic íbattún 10 ana córno asé de matro. 10 ana córnor dam ehónor thaimor maidé milaité sailé prai 2 lak thiañ. 2 lak thiañ. 10 ana córnor maidé 2 lak thiañ. 1 ana córno ehónor thaimor maidé 20,000 thiañr dóre. Éne óiye de óile 10 anar maidé 2 lak thiañ. Toi 2 lak thiañ diyóre zodi 52.5 tula rufa kina fadde óile, íbar uore kurbani wajib óibo né? Én hoi zodi honókiye sual goredde óile, taré juab diya zaibo de, manúic íbattún 10 ana córno asé de, rufa zettón nái, thiañ zettón kec nái, íbar 10 ana córno íinoré besi, onor rufa kina zadde óile, éttor maidé kurbani wajib óiye hoiyóre íbaré mojbur gorá no zaibo. Kiyá? Íbaye hodún hoctho gorí, zerfua uore dibálla bóli hoiyóre 10 ana córno honó boitta zuraiyé de. Ehón zodi íbattún kurbani diya forer hoilé dua, íbattún ín córno hodún besi hoiyóre kurbani diya forer diya. Éne óile íbattú kurbani diya no foribó. Kiyá? Éçe mazé zodi onor 5 tula otóba 10 tula zodi rufa táito óile milaiyóre kurbani diya foitto dé. Otóba córno 10 ana ínor fúañti zodi onor 20,000 thiañ táito ba 50,000 thiañ táito, milaiyóre kurbani diya foitto dé. Yá asé de sáda córno, góror mazé eggúa thiañ yó nái, onor 1 ana rufa yó nái, kessú nái, cúdu matro córno gín asé. Agami háliya ítarar maidé gour ham goitto no zadde óile ki gorí no faribó? Soli no faribó. Éne óile 10 ana córnor harone íbar uore kurbani wajib no óibo. Eddúr foijjonto añí acá gorí hotá buzái faijjí.